Potkosi ispod nogu, ja nisam namjeravao... Nijesam ja namjeravao da čitam stihove. On me pitao hoću li, ja sam rekao ne, ali mi on potkosi sad ispod nogu onako morački. Ali ja sam onako uskočki pretpostavljao da će on da mi potkosi ispod nogu, pa sam nešto našao. Tako da me nije zatekao nespremno. Dakle, utakmica je u toku. Pa evo, nema tu evo jedna lirska pjesmica ovako koju sam ja napisao, ovako, koja je posvećena isto Ljubici, ja sam joj napisao dosta pjesama, ali ova je jedna ovako. Rekao sam, da vidimo da si je osvojio. Pa dobro, ova je ovako, nije ni najbolja, ni najgora, ali evo tu imam, pa ono ću što imam. Ova se pjesma zove Srpkinja. Evo, samo telefon rado dok prestane da zvoni. Čiji je, ne znam. Odneš mu zvonu. Srpkinjo moja, Spartanko dična, nek te sila nebeska vodi, budi mi jaka, hrabra i gorda, sinova 6 mi i kćeri rodi. Kada odrastu u svakom od njih, kad vojnik srpskog naroda staše, od puške njine i srca hrabrog, nek se dželati mog roda plaše. Prvi nek bude čvrst ko stijena, u strahu pred njim nek drhti dušman, po slavnom caru srpskoga roda, njemu ću ime da dadnem dušan. Drugi će biti lijep ko vila, slava će vječna njega da prati, i njemu ime daćemo divno, on će se dušo Strahinja zvati. A kad se rodi još jedan vitez, kraja ti neće postojat sreći, ja znam da želju u srcu imaš, da Miloš, sin ti, zove se treći. 4. u snu pod barjak vidim, Kosovom poljem gdje jezdi s njime, njemu ću zato kada se rodi da dadnem slavno Boškovo ime. 5. će biti lavljega srca, okretan hrabar, brz ko strijela, njega će pojat junačke pjesme, on će se rodit za slavna dijela. Kad vakat dođe Kosovo polje, da opet bude kod nekad naše, on će po njemu pod krstaš barjak na vrancu zornom gordo da jaše. Kad Srbin opet u ruke svoje kolijevku svetu i dušu vrati, 5. sinu ljubavi moja ime ću Pavle Orlović dati. 6. će biti uman i mudar, iz srca punog vjere i nade, njegov srpskim zračit će nebom, njemu će ime da bude Rade. Njegova ruka srpskome rodu pisat će dušo najljepše rime, Durmitor lovčen, dečani sveti, svo će se srpstvo ponosit s njime.